Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob uas cov hmov thiab tshua, kuv muaj lus zoo siab kawg uas tseem muaj caij nyoog tau los ntsib kuv ib tsoom me phooj ywg rau saum roob huab cua thiab mas kuv muaj lus zoo siab kawg li. Nyob li lub sij hawm txuas ntxiv no kuv los kuj npaj tau ib txoj me xwm txheej dab neeg dab phim nyuj vais dua lawm thiab es kuv yuav muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog li txhua txhua hnub yav tas dhau los thiab. Es nyob li zaj no los kuj yog ib zaj xwm txheej dab neeg dab phim nyuj vais txaus txaus ntshai txaus txaus xob ib ce kawg li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog ib tsoom me phooj ywg saib uas cov hmov tshua sawv daws. Es kuv yuav los coj caw los yaum tag nrho kuv ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa los yog ib tsoom me phooj ywg mloog uas cov hmov thiab tshua uas nej saj sim los npaj mloog kuv cov me dab neeg dab phim nyuj vais no ntag. Es nej ho rub lub siab ntuj ntev tig los nrog kuv koom nyob li zaj no seb nws yuav muaj pib muaj xaus zoo li cas. Mas nyob li zaj no los kuj yog ib zaj uas dab neeg txawv txawv kawg nkaus li thiab ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Mas nyob li zaj no nws muaj lub npe tias muaj ob tug kwv tij mus yos hav zoov, mus ua txhaum rau dab phim nyuj vais, ho khiav los mus muab so rau nram Nplog, es cov dab phim nyuj vais no ho los muab Nplog lub zos tom. Es txog thaum kawg Nplog mas ho muab tus dab phim nyuj vais no tua tau lawm. Nyob li zaj no los kuj yog ib zaj uas txaus txaus ntshai kawg li thiab. Es nej sim ho cia kuv los piav zaj no rau peb sawv daws tau mloog seb nws ho yuav muaj pib muaj xaus zoo li cas na ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa. Mas nyob li zaj no los kuv kuj tau tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm uas koj lub npe hu ua Ntxoov Vwm no. Koj yog xeem Hmoob Xyooj uas koj nyob rau sab Npaum Kiaub sab tod, koj kuj tias thaum ub nej kuj nyob rau ntawm xeev Huas Phas ntawd. Mas kuj yog nyob li muaj ob tug kwv tij, ib tug hu ua Pob Zeb ho ib tug hu ua Neej Thoob. Nyob li ntawm ob tug kwv tij no mas nws kuj tsis yog kwv tij niam txiv yug ib plab kiag, kuj yog kwv tij tu dab tu qhua uas nyob ua zej ua zos xwb no mas. Tiam sis nyob rau lub zos hauv ces ob tug nyuag no, nyob li Pob Zeb thiab Neej Thoob ob tug no ces nkawd thiaj li yog raug phooj ywg zoo xwb no los. Mas nyob li ob tug no mas nws yuav mus dab tsi los yeej mus ua ke nraim li xwb lauj, txawm mus pom mob mob pom tuag tej los ib yam nkaus. Ho thaum xub uas ob tug no tsis tau muaj poj niam tub se los mus yos hluas nkauj qhov twg los ob tug no yeej mus ua ke nraim li xwb ntag. Mas pauv dag pauv zog dab tsi los yeej ua ke nraim mus los xwb, ces nyob nyob los rau ib xyoos tom qab zog tom no, ces lub sij hawm ntawd mas nkawd nyob li ntawm tus hu ua Pob Zeb no mas nws xub muaj poj niam dua ces nws twb muaj thaj tsam li ntawm peb tug me nyuam kiag lawm. Ho nyob li ntawm tus Neej Thoob no mas nws yuav poj niam tom qab ces nws tseem tab tom muaj ob tug me nyuam xwb no na. Mas lub sij hawm ntawd mas yog cov tub ntxhais hluas nyob rau yav ntuj thaum ntawd mas nws yog ob tug me nyuam los yog peb tug me nyuam xwb mas yeej tseem hluas heev os. Ces ob tug nyuag no ces tab tom nyob li ntawm tus Neej Thoob no poj niam tab tom muaj ib plab me nyuam teeg zaws ntag. Es nyob li nws tseem hais rau tus Neej Thoob no hais tias, Yawg los ua cas zoo li kuv cev los tsis tab seeb thiab kuv nqhis cov uas nqaij tsau, nim no cov tsau maum kawv los yog cov nqaij tsau ntawd, mas xyov cas poj niam no mas nws ho paub tau hais tias hav zoov muaj ib co tsau los ntawd nws ho nco nqhis cov nqaij no tiag. Mas nws txawm pheej niaj hnub taij lauj, niaj hnub taij hais tias ces kuv yuav nqhis cov tsau ntawd tas npaum luaj li, es koj mus nim no yos seb tua puas laib ob peb tug los rau kuv noj no. Ces nws txawm pais nws ib leeg na, nws ib leeg pais tau muaj li ib ob zaug ntawd los los ua cas pheej mus tsis ncaj cov txiv ntawd li ntag. Es tua tsis laib cov tsau ntawd los rau tus poj niam noj li, nqaij nas nqaij noog tej mas yeej kuj tua tau, tiam sis nyob li nws ho tsis nqhis no na. Ces nqhis cov niag nqaij puav tsau ntawd no, ces nws txawm los sab laj rau nws tus uas phooj ywg Pob Zeb ntawd hais tias, Ub, yog ua cas zoo li kuv poj niam nqhis nqhis nqaij kawg li es koj pos nquag no ces koj ua kuv luag tso wb mus yos hav zoov puag tom lub roob uas dawm zeb ho tod, seb puas muaj cov nqaij puav tsau ntawd coj los rau poj niam noj no. Ces nws txawm hais rau tias, Ub, koj poj niam khwm lawm ntag pob, yog li na. Poj niam sis yog taij taij yus nrhiav zoj yam rau noj, nrhiav zoj yam rau noj sis poj niam khwm me nyuam los ntag. No ces yawg txawm tias, Khwm lawm ntag tiag. Poj niam khwm lawm, poj niam thiaj li nim no uas taij taij nqaij li no lauj, es kuv thiaj tuaj yaum koj, yog koj xyeej sij hawm no ces koj kuj ua kuv luag tso wb mus. No ces yawg mam hais no, Ub, yog li no mas yog lawm, tom tod mas tab tom cov txiv suab thaj siav siav na. Cov txiv suab thaj no mas ib tsoom phooj ywg xyov nej puas tau paub no na, ib txhia mas twb yuav paub lawm ib txhia tsis paub. Tus ntoo suab thaj mas nws yog ib tug uas ntoo hauv lub plawv hauv mas kuj yog tawv npaum nkaus li ntoo hlau thiab ntag. Tsis tas li ntawd los kuj yog ib hom ntoo ruaj kawg nkaus thiab na. Ces nws txi cov txiv luaj nkaus luaj nkaus li taub tes rhw qab no, los yog tseem me zog ntawd luaj nkaus li lub txiv tswb npua los yog lub txiv uas quas ntswg no xwb mas, daj rhuv yam lub ntawd ntag ces noj lub noob mas qab qab zib tas zog no na. Ces txawm hais tias, Ub, lub sij hawm no ces tab tom yog lub sij hawm cov txiv uas nim no suab thaj ntawd siav ntag, yog hais tias mus no ces mus xwb tiam sis hnub no ntshe npaj tsis tau. Es yog yuav mus no ces tag kis tso mam mus no ces ob hnub ntawd ces ob tug nyuag txawm mus ua teb ib hnub ces tseem pheej mus sib tham tej kev nyob hav zoov hav tsuag no na. Mas ob tug nyuag ntawd txawm hais tias, Nyob tsam ib ntsis mus txog rau tom tod es ho lam rau lub roob uas lawv pheej tias dawm zeb ho tod sis muaj muaj cov niag npab ntev no lauj. No ces ib leej ntawm tus pob zeb ntawd txawm hais tias, Yog ntshai dab tsi yog tej niag ntawd xwb es nim no tsis nco qab ntshai dab tsi, yog yus phom khov lawm mas tsis muaj dab tsi. Thiab koj tsis mus tod los poj niam nqhis nqhis lawm ne. Poj niam nqhis nqhis tej tsiaj ntawd lawm ces ntshe thaum poj niam nqhis no ntshe yus ntshe nqhis npaum nkaus li thaum yus nqhis poj niam ntag los yog lauj. Es nim no tsis ua cas li ntag, mus xwb tsuav muaj xwb ntag los mas no ces peb txiv neej mas yeej hlub hlub cov poj niam na. Yog hais tias cov poj niam muaj me nyuam kiag lawm ntag ces poj niam yuav noj ntses los yeej mus nrhiav kom tau li ntag, yuav noj qav los yeej mus nrhiav kom tau rau cov poj niam noj xwb xwb li ntag. Ho poj niam txawm yuav noj nqaij nyuj los yeej mus yuav kom tau nqaij nyuj los rau poj niam noj xwb xwb li ntag na. Ho poj niam nqhis zaub tsuag zaub iab tej xwb los yeej mus nrhiav kom tau li ntag, lub caij tsis muaj los yeej mus nrhiav kom tau li mas peb txiv neej mas hlub hlub poj niam li no. Mas nws yeej nco ntsoov hais tias ntshe poj niam nqhis li thaum yus nqhis thiab ntag no ces ob tug no thiaj hais tias txawm muaj kev nyuaj dab tsi los mus li ntag tsis ntshai li. Tsuav yog no tau cov puas rau no los rau poj niam noj ces tsuav kom poj niam zoo siab xwb ces nim no mus xwb ntag. Ces ob tug no txawm sib tuav hauv ces tag kis pom kev xwb ces nyob li ntawm tus poj niam uas pob zeb tus ntawd mas nim no nws yeej tsis tau paub hais tias ob tug no yuav mus. Tiam sis nyob li ntawm uas Neej Thoob tus ntawd mas yeej pom zoo mus rau qhov tias Neej Thoob tus mas nws twb yog txib tus txiv mus ntag no. Ces tag kis ces pom kev thaj tsam li ntawm uas 6 moo tawm los yuav txog 7 moo nyov ntawd xwb ces tus yawg Neej Thoob no txawm ncaj qha mus rau tom tus pob zeb tod hais tias, Npaj puas tau laib yawg, npaj laib no ces mus. No ces nyob li pob zeb poj niam tsis paub tias ob tug no yuav mus yos hav zoov. No ces pob zeb poj niam txawm hais rau pob zeb tias, Es neb mus dab tsi no yawg? Wb mus yos hav zoov li ib ob hmo mas los. No ces txawm hais tias, Ub, neb yuav mus yos hav zoov es laj kab nrad, laj kab nyuj no puas puas lawm es lawv tso xov los hais tias kom mus kho nyuj noj noj lawv nplej, es kom uas mus kho rau. Es koj mus lawm leej twg mus kho laj kab ntawd, yog mus ib hmo xwb mas tau, yog mus ob peb hmo mas yuav tsis tau pob no ces txawm hais rau tias, Ub, nim no nyob li ntawm tus uas kwv Neej Thoob no poj niam tsis tab seeb es nws nqhis nqhis cov niag puav tsau ntawd no, es nws kom uas kuv ua nws luag tso wb mus nrhiav puag tom lub roob uas dawm zeb ho tod, tod mas thiaj muaj cov txiv thiab thiaj muaj cov puav tsau no. No ces thaum ntawd yog poj niam txawm hais rau tias, Ub yau, ua cas luag tej poj niam nim no muaj me nyuam xwb es koj niam mus luaj zus nrog luag tej pab nrhiav tib si na? Mas thaum ntawd mas nyob li ntawm tus uas nim no Neej Thoob no mas twb los tsev lawm no ces ob tug ntawd mas sib yws sib li no na. Ua cas pw es koj niam mus nrog pw tib si los ua cas es koj tseem mus nrog nrhiav nim no rau lawv tej poj niam noj tib si na? Es thaum pw ntshe yog yus tau nrog pw tib si thiab mas thiaj kub siab mus nrhiav li koj pob. Ua cas niaj hnub nrog luag pw no ces thaum luag muaj no ho tsis mus nrhiav luag noj na, es tsam no lwm tus muaj no ces pheej mus nrhiav rau lwm tus noj na no ces yog txawm piav li no rau poj niam ces poj niam tseem muab yawg tsawm li no no mas. Ces thaum no ces yawg nkawd txawm sib cav ob peb nyuag lo nthav nthav ces yawg hais tias, yog thaum yus nqhis no luag tej nrhiav kawg los mas thiab kwv tij lawm ces yawg ho yaum yaum tias kom kuv ua yawg luag no ces kuj mus nrog yawg mus. Mus los twb tsis yog mus nrhiav ib yam ntawd xwb ne, tej zaum mus ho tua tau tsiaj lwm yam thiab los ho nim no kuj tau nqa me ntsis los rau nej noj thiab los pob. Es mus los thaj tsam li ntawm ob hmos xwb ces wb los lawm no ces txawm sib tham li no na ces li cas los yog phooj ywg yaum los ces yeej cam qhi kom tau mus. Mas hais txog peb cov poj niam mas muaj qee leej qee tus yeej pheej mus ntsis coj nqaim li ntawd na. Yog hais txog tus txiv yuav mus yos hav zoov tej pom los yog tias tus txiv yuav mus nrog tib muaj khub tej mus tej yam uas yog mus ua si li no xwb no ces nyob li tej tus poj niam mas nws yeej pheej muaj ntsis uas cam thawj tsis tshua pub tus txiv mus. Tiam sis nyob li ntawm tus txiv los nws yeej tsis pub xiam lus phooj ywg li ntag ces nws yeej tias koj pub los mus tsis pub los mus li ntag no ces nws pheej yuam cai rawv li no ces tau mus xwb li ntag no ces thaum no Nyob li uas ob tug nyuag kwv tij no ces nkawd txawm npaj tau tab tom tuaj mus txog rau tom kev ces ua cas tab tom ntsib uas nim no Pob Zeb txiv los txog rau tom kev. Ces Pob Zeb txiv txawm tias, Tub, koj mus dab tsi na? Ub txiv, kuv yuav nrog nim no Neej Thoob mus yos hav zoov. Ub, nej mus yos qhov twg na? Mus yos pem tom lub dawm roob zeb ho tod na. Ces ub, me tub lawm, puag tod sis muaj kev phom sij ntau tsav ntau yam na, nyob rau teb chaws tod sis muaj uas nim no cov dab phim nyuj vais ntawd heev lawm, es seb puas mus tsis mus los kav liam. Yog yuav mus los kuj mus lwm qhov los pob, ua cas qhov twg nyuaj thiab qhov twg muaj kev phom sij no ces pheej tsij mus rau qhov ntawd. No ces ob tug nyuag ntawd txawm tias, Tsis ntshai os, phom khov npaum no yuav ntshai dab tsi na? Nim no wb tuaj mus no tab tom ntsib koj kwv cav taws hnyav ncawv li no ces luag tej laus tsuas tias ntsib txiv neej kwv ev nra los li no ces koj mus ces tau nra ev ntag, tsis ntshai. Nej cov laus nyob no ces kav tsij ua mus saib lawv vaj nyuj nrad na, tsam ib ntsis nyuj ho tom toom noj cov nplej. Ces yawg ntawd txawm hais no rau yawg txiv thiab ces yawg txiv txawm, Kav liam los mas, neb ho npaj tau tuaj mus los puas sis neb mus neb, tiam sis mus no ces xyuam xim na, neb ob tug hluas nim no ntawm neb na, ces txawm piav no rau na. Ces txij li thaum uas ob tug nyuag no sawv kev mus kiag txog ntua rau pem tom nruab nrab ke, yeej mus li yuav luag ib hnub kiag mas txog qhov chaw no na. Mas txog ntawd mas txawm muaj ib tug niam dej nqis hav los mus rau nram muaj ib lub zos Nplog Pub Thawj. Ces lub zos Nplog Pub Thawj no tib lub zos twb twj cuab xwb thiab na, twb twj cuab puag nram ntug dej kawg nkaus xwb thiab. Ces tiam sis tus ntug dej ntawd mas lub sij hawm dej loj lawm no ces yeej nkoj hla xwb mas thiaj hla tau. Ho yog hais tias nim no yus tib neeg hla ces hla tsis tau, ho lub sij hawm nkawd mus ntawd no mas nkoj tsis muaj nkoj los yeej tseem hla tau. Ces nyob li ntawm lub dawm roob zeb ho ntawd mas nyob rau ntawm tus ntug dej rov sab puab rau nim no tim nkawd zos lawm, ces tsis leb hla tus dej ntawd no na. Ces ob tug nyuag mus txog ntua rau pem lub roob pem ces ob tug nyuag ntsia kiag lub dawm roob zeb ho, lawv pheej hais tias dawm roob zeb ho ces lub puag tim dawm qhov saj tid ntag lauj. Wb mus ces kiag sab nraum no ces txawm muaj ib tug dej na, muaj ib tug dej me tsawv ces wb mus so kiag rau ntawm tus ntug dej ntawd ntag. Ho ntawd mus rau sab nraud ces txawm mus rau nraum tus niam dej loj lawm na. Tiam sis tus niam dej loj nraud mas twb ntws los rau ntawm qhov uas wb pw ntawd lawm, nram hav zog mus ntawd nrad ces tshwm tus dej loj, ces nws vim nej qab tw roob los xwb no ces ob tug txawm mus txog ntua rau ntawm ntawd ces, ua cas mus xyuas cov niag uas txiv suab thaj ntawd ces daj rhwb rhuv ua txi ua ntwg niab rau txhia chaw xwb lauj. Thaum no mas cov txiv ntawd ces yog koj mus txog ntua es yog txiv ntawd ces yeej tsw qab zib ntxiag ho hais txog txhua yam tsiaj ces yeej nyiam noj tag nrho li no cov txiv ntawd na. Mas nws kuj yog ib co txiv uas qab qab zib kawg nkaus li, koj noj lub noob hauv mas koj kuj kawm ib nyuag txheej ib yam li uas no noj toj leeb tej xwb, lub noob hauv tawv tawv thiab koj noj tsis laib. Mas lub noob ntawd mas thaum nws poob cov txiv ntawd tag los mus rau hauv cov txiv lwj tag mas cov uas nas ntsooj nas kauv thiab mas tuaj mus khaws cov noob txiv ntawd los noj rau tej qab zeb mas tsheej pawg tsheej pawg tsheej pawg xwb os. Ho yog lub sij hawm thaum uas cov txiv siav ntawd no ces cov nas txheeb nas hoo twm los mus rau mab thiab tsau los mus rau tej tsiaj ntawd ces nws ho los mus noj rau saum ntoo no na. Ces ob yawg ntawd mus ncig tsuag tsuag tag nrho rau ntawm lub dawm roob zeb ho ntawd rov qab los rau sab nraum puab rau ncauj ke nkawd tuaj nraum no. Ntxeev ntxeev kiag rau lub dawm no rau sab nraud mas ob lub sab no ces tsis paub hais cov txiv ces tsw qab zib ntxiag rau txhia chaw xwb ntag. Ua cov nplooj saud ces dam tuag ntwb ntuas xwb lauj, cov ob yawg mas kub siab tas kev li ntag. Cov ob yawg tias, Nim no ncig pom cov no li no lawm ces wb tho kev rau ib chim wb tuaj kab xwb, tso wb mus nrhiav chaw pw tso no. Ces ob tug nyuag ntawd txawm los mus txog ntua rau tom tus nyuag kwj deg tom no. Ces ob tug nyuag no txawm los mus, nim no ua tau lub nyuag tsev pheeb suab rau tom no, ces muab hais los ces nkawd yeej muaj qhov ntshai muaj qhov xoom xaim tsawv los mas. Ces ob tug nyuag no txawm mus txiav tau ib co niag kav tsawb liab coj los mus xov zoo ib yam li yus ua nkauj npuas sib thom. Ces thaum no tseg sab nram no los rauv taws rau xwb, kom leej niam hais tias muaj tsov tej los los kom nws ho los rau nram no ces muaj cub tawg lawm, ho nws los sab pem los tom yus los kom yus twb xov siab lawm ces nws tom tsis tau no mas. Ces ob tug nyuag no txawm ua tau tsev tag nrho li ntawd ces ntshe tav caij taj tsam li ntawm uas 5 moos los yog 5 moos tawm me me ntawd kiag xwb ntag. Ces ob tug nyuag ntawd txawm nce kiag mus nyob rau pem uas qhov chaw lub dawm kiag ces hais tias ib tug nyob sab nraud ib tug nyob sab nraum no no na. Mas thaum ntawd ces ob tug yeej hais tias mus zov kom thaj tsam li ntawm 9 moos los yog 10 moos ntawd rau wb mam li ua hmo noj. Es nim no los ua hmo noj no ces pw lawm xwb, rau qhov tias thaj tsam ntawm nkawd rauv taws ntawd los rau pem lub dawm kiag uas ob yawg mus zov mab zov nploos pem ces nws mus deb tsawv ib nyuag ncua thaj tsam li ntawm uas 40, 50 daj los ntshe tseem deb zog ntawd thiab no. Ces ob tug yawg ntawd txawm mus nyob nyob rau pem pem ces tsaus ntuj zuag kiag xwb ua cas tsis pom ib tug nas ib tug noog dab tsi tuaj li ntag. Ces thaum ntawd ntshe tus uas dab ntawd yeej paub hais tias nkawd tuaj mus lawm ces ntshe nws yeej muaj cheem tej tsiaj ntawd tsis pub tuaj los xyov ua cas no lauj. Ces thaum ntawd twb tsaus ntuj zuag kiag lawm ntag. Ces ua cas mas hnov nrov zuag los mus rau saud ces yawg Neej Thoob ntsia kiag rau saud saud ua cas tib tug dub nciab kwv tw tuag yoog los mus ntag. Ces thaum no yawg txawm yoog zog rau teb tag nrho rau ua cas nim no cov txiv poob tib tauj tib tauj los mus xwb ho zij zuag zij zuag zij zuag rov qab rau puag saum ub lawm. Ho yawg ua cas tsis raug ne, yog tim kuv los ua cas lauj, ntshe tua maj zog lawm ces yawg ntim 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 tau yawg rab phom. Ces yawg txawm nce kiag mus nyob rau sab pem pem tso seb pom pom tus tsiaj ntawd tseem nyob saud no na. Ces thaum ntawd ces ua cas nim no tus tsiaj ntawd nqij loo saum saud los mus txog ntua rau ntawm ib tug ceg ntoo, nws txawm zaum kiag ua dev nte taws no tuaj ntsia kiag rau yawg no na. Yeej pom yawg lawm zaum kiag ua dev nte taws no ntsia ze xwb ntag, thaj tsam li ntawm 5 dag 6 dag kiag ntawm ntsis phom xwb no lauj. Mas yawg rab niag phom uas Hmoob ntawd mas yeej yav niag kav mas yeej xya dos na, tib rab no mas ntev li ntev xwb ces yawg cia li xyab nua rau tias zaum no koj ntsoog kiag xwb no ntag, ua cas nrov npawm no xwb. Tsis nrov lawm, pab yog kuv tsis nco qab nruab zeb ntais los yog zeb ntais npub lawm los ua cas lauj no ces nws txawm muab ua nim no tsuam kiag ib teg ntxiv ua cas tsis nrov thiab. Ces yawg cia li tshawb kiag rau hauv yawg lub hnab uas ntim ntim cov niag zeb ntais, mas hais txog cov uas phom Hmoob no mas nws npaj xws li cov zeb ntais ces zoo li peb cov phom kej, nws yog cov kej na. Ho nws cov tshuaj uas hauv meej los nws muaj nws, nws cov tshuaj ntim rau yav kav los nws muaj nws na, raws li cov uas laus muab coj los hais. Peb cov no mas tsuas yog lam uas hais raws li cov laus piav thiab cov laus qhia xwb, peb yeej tsis tau pom dua na, phom Hmoob yeej tsis tau tua li ib teg li thiab os, tiam sis cov laus yeej hais li ntawd no mas. Lub zeb ntais ces yog cov kej ntag. Ces yawg txawm tshawb tsuag tsuag tau ib daig zeb ntais coj los txog ntua nruab nkaus rau daim zeb ntais tshiab tshiab lawm ces koj cia li muab tsuam qhuav xwb ces nplaim daj rhuv xwb no na. Ces yawg tsab hlo rau ces cas tus ntawd tseem xauj luav los nyob kiag rau hauv qab sab taub hau no xauj ntxis tuaj mus pom tus ko tw tshwm rau hauv qab ntoo hauv ntev kiag li ib yag npab no ntag. Ub, thooj ntawd ntag lauj, teb tag nrho rau ua cas nrov vwb kuj luag toog rau hauv lawm. Thaum no yawg rau tsis ceev nrooj mus txog ntua cas yog tib tug mab xwb. Ub, ua cas tus mab no mus tawm ntxov tag npaum li no lauj no ces yawg los kuj tseem xav tias yog mab tiag xwb rau qhov niag hav zoov uas ib txwm yeej tsis muaj neeg mus yos li no ces nim no ntshe tsiaj seeb seej ces tsiaj tawm ntxov ntxov no tseem xav li no xwb ces ua cas thaum ntawd mas rau nraum pob zeb nraud ces ntsiag to xwb na, pob zeb hais ces hnov zij zij zuag zuag txhia chaw xwb ntag tiam sis ua cas tsis pom tuaj li. Ces thaum uas twb tsaus ntuj kiag lawm ces los nyob rau qhov ob tug ntawd mas ib tug nyob rau sab nraud, ib tug nyob rau sab nraud uas puab nkawd lub tsev pheeb suab nraum no lawm. Mas kem nyuag ntawd mas yeej nrug deb thaj tsam li ntawm uas 100 tawm daj ntawd kiag ntawd no, ob tug nyob qhov sib nrug ntawd na, rau qhov tias tua phom sab nraum no ces hnov yeem yeem rau sab nraud xwb no ne. Ces ua cas tib pliag zoj xwb ces thaum uas tsaus ntuj zuag kiag uas yeej thau teeb nyem tuav rawv ntawm tes ntawd no na, ces ua cas hnov xuav xuav pem roob pem no tuaj no. Hnov xuav xuav ces thaum no uas nyob pob zeb mloog ces zoo li Neej Thoob xuav pob zeb, ho Neej Thoob mloog los zoo li pob zeb xuav Neej Thoob no. Cov ob tug no koj mloog zoo li koj xuav, kuv mloog zoo li kuv xuav. Ces thaum no ob tug yawg ntawd ces nws pheej xav zoj tau tias yog yawg ntawd tua tus tsiaj dab tsi raug tsis tuag los ua cas nim no ho los xuav xuav kuv li no lauj no ces thaum no pob zeb thiaj nce sab nraud los txog ntawm dawm no na. Txog ntua ntawm dawm ntawd ces ua cas nim no tseem los xuav xuav hais tias yawg, koj tua dab tsi qhov twg no ces tseem xuav teb rov qab rau sab nraud uas nim no pob zeb nyob sab nraud thiab. Ces pob zeb tseem nyem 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 teeb mus txog ntawd ces ua cas kab lus teeb rau saum ib tsob niag ntoo. Thaum ntawd mas hnov cov dua tau poob rig ruag rig ruag rig ruag los mus ces kab lus teeb rau saud. Huab yus tsis paub hais li, cov qhov muag saud ces xyov pes tsawg lub li lauj. Cov qhov muag saud ces liab vog npaum li kab taws tsau saum saud tuaj xwb ntag. Ces yawg xav zoj tau tias yog nim no tos cov tsiaj no tsis kam tuaj rau nram nrad los ntshe tsob ntoo no muaj kab los yog muaj txiv dab tsi nyob saum no es cov tsiaj sau nthwv tuaj noj rau tsob no tag ntag lauj thiaj tsis kam tuaj ntag. Ces yawg maj mam tshuv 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 mus rau sab pem toj rau qhov thaum yawg mus pom ntawd mas ntseg ntseg ntag no na. Ntseg ntseg tas zog ces yawg paub tias tua los yog puas raug no ces yawg maj mam tshuv sab pem pem. Tuaj loo pem pem kab lauj teeb mas hauj yuv cov qhov muag ces cuag kab taw tsau saum saud tuaj xwb ntag. Yawg teb tag nrho rau ua cas thaum ntawd cov ntawd ces ntsia ces ntxuaj kwv tw thiab ntxuaj tis ces ntxuaj npaum nkaus li uas cov os dej poob rau hauv dej nws ya tsis tau na. Dej ntxuaj nim no uas ntxuaj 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 zoo li ya tsis tau li tus twg tus zoo ib yam ntawd, nws ntxuaj zoo ib yam cov kab npau npais uas los mus ntsauv quav dev tej los ntsauv dab tsi tej nws pheej ntxuaj tas zam tas zog tsis ya li na pheej ua ntawd lauj. Tiam sis qhov muag ces liab ploog ploog saud tuaj xwb ntag. Yawg rov qab rau tsum tsuag tsuag tau rau ntua rau ib tug. Thaum ntawd mas ntshe thawj thawj phom ces tseem xav tias ntau dhau lawm ces kwv yees tua xwb ces ntshe yuav poob npaum nkaus li uas hliv txha kws saud los no na. Ces yawg ua zoo zoo rau ib tug xwb teb tag nrho los mus txog nrov vwg toog los rau hauv no. Yawg los mus saib kiag na hu, ua cas yog tib tug me nyuam cuam luaj nkaus li plab hlaub xwb. Kav npab mas dub nciab ho cov plaub ntawm hauv siab ces cov nim no liab thiab cov daj mus txua rau cov dub ntawd ces sib npaug zos li ntag. Ces yawg xav zoj tias hu, ua cas cuam no yog nyob hmo ntuj li no lauj? Los yog cov cuam no yeej yog tuaj yos noj hmo ntuj los ua cas? No ces yawg txawm muab niag ntawd coj mus tso rau tom ib niag ncauv pob zeb no na. Ces thaum no yawg rov qab nyob zoj nyiaj pliag zoj ces tswm tswm tau phom ces cas cov ntawd xyov nws twb pawv rau twg tag lawm. Ces thaum no yawg los tua phom ze ze ntawd xwb ces nim no Neej Thoob thiaj li nce nram nrad los. Ces ob tug thiaj sib tham sib tham tias koj zov puas pom dab tsi, es koj tua dab tsi? Yog kuv tua lawm ib tug niag cuam no xwb ne. Es koj ne tua dab tsi? Kuv tua lawm niag hmab. Niag hmab puag thaum uas twb tsis tau tsaus ntuj twb tuaj lawm no ces ob tug yawg no tseem sib tham tiam sis thaum ntawd mas ob tug yawg los mas los sib tham rau hauv lub dawm xwb ces nyob li ntawm Neej Thoob tus los hmab los nws tseem nyob nws rau nrad, ho nyob li ntawm uas Pob Zeb tus niag me nyuam cuam ntawd los nws tseem nyob nws rau pem qhov chaw yawg tua thiab no na. Ces ob tug yawg no tseem sib tham sib tham li loo li loo li loo ib pliag zoj xwb ces ua cas txawm sib sib tham li loo li loo pem uas Pob Zeb tsob niag ntoo uas Pob Zeb tua tua pem ntag lauj, pem Pob Zeb pom coob coob pem pem ntag tham li loo li loo pem thiab. Zoo li ob yawg tham no tuaj thiab ntag ces txawm hais rau tias, ub, nim no ua cas kuv pom ib tsob ntoo pem mas thaum kuv los txog ntua ces cov qhov muag uas kuv kab saud ces yeej suav tsis txheeb li ntag. Dawb vog npaum nkaus li cov kab tawm tsau ya coob coob tej hmo ntuj los nag ntawd xwb ntag. Es kuv tua laib na yog tib tug niag me nyuam cuam zoo no xwb as yawg no ces thaum no nyob li tus Pob Zeb ntawd mas tej zaum nws yeej xoo xais tsawv tsawv lawm ntag. Nws hais tias cuam no mas yeej yuav tsum tsis yog hmo ntuj li ntag na, cov laus los yeej hais tias cuam no mas yeej tsis yog cuam thiab liab na. Yog yog hmo ntuj mas yuav tsum yog cov tsiaj tawm hmo ntuj xwb, cov uas cuam thiab liab no mas tawm thaum sawv ntxov cov tsaus ntuj ntawd xwb. Tsaus ntuj ces luag yeej mus nrhiav luag chaw pw zoo zoo lawm na. Ces thaum no ob tug yawg ntawd mloog mloog pem ua cas kab teeb luj li kab teeb luj li tiam sis zoo li kab rau puag saum tej ntoo tej. Ces thaum no ua cas tsaus nrov vwg ib tug los mus liab piv liab piv liab piv liab piv los mus rau puag nram lub dawm, dhau plaws lub dawm nram hav zog lawm ntag. Thaum ntawd mas yeej hnov nrov fwj li tus rau ya ntag. Ces thaum no yawg uas Neej Thoob txawm hais rau tias, ub yawg lauj, tus no ntshe yog rau uas nim no puav tsau ntag, cov puav tsau uas lawv pheej hais tias ntshe nram kwv tw muaj pov haum ntawd ntshe yog cov no ntag lauj. Mas tsis muaj ib yam tsiaj twg uas nws ya los mus es koj yuav pom liab pliv li yoj tw taws li no, yog li no ces yuav tsum yog cov puav tsau xwb ntag. Lam muaj hmoo wb tua tau ib tug puav tsau no thiab mas poj niam tau nqaij noj thiab wb yuav tau nyiaj thiab lauj. Ces txawm ob tug yawg txawm sib tham li no na. Ces txawm hais tias, ub, yog li ntawd koj tsob ntoo nyob qhov twg wb mus saib soj no ces ob tug yawg ntawd txawm nce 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 los txog ntua rau pem qhov chaw ces yawg uas nim no Pob Zeb txawm hais tias, kuv twb muab tus niag cuam tso rau qhov no xwb no ces kab lauj teeb rau ua cas tsis pom qhov twg lawm. Pob ua cas tsis pom. Yawg ob tug yawg kab kab teeb mus txog ntua rau tom uas tsob ntoo hais ntawd, yawg nim no Neej Thoob mam mus kab zoo zoo rau tsob ntoo ntawd, ua cas tib tsob tsab ntoo qhuav xwb, twb tsis muaj txiv tsis muaj nplooj dab tsi los sav. Es ua cas koj yuav hais li ntawd, ntshe koj tsis yog tua tsob no koj loos xwb kab. Ces yawg txawm hais rau tias, tsis loos lauj, kuv twb zaum thaj chaw no du lug qhov no, tsum tsum phom tua qhov no saud kiag ne, yeej tseem pom yawg tej niag ntxhib xyoob uas nim no yawg muab coj los txeej nim no qee qhov rau ntawd ces yeej tseem pom tej nyob rau ntawm thaj chaw yawg zaum thiab ntag. Kuv tua saum tsob no kiag xwb ntag ho yawg no ces Ob tug yawg tseem sib tham sib tham li ntawd xwb ua cas taws ntoo poob rig ruag rig ruag rig ruag los mus, kab lus teeb rau saud ntsia kiag ntuj yog tib tug puav tsau ntag. Yog cov puav tsau maum kawv uas ho tsis yog cov puav tsau muaj pov haum na, yog tib tug ko tw dub nciab, hlauv vias ntev li ib yag npab kiag, tib tug luaj nkaus li cov me nyuam thav mab, nce duj duam duj duam ntawm tsob ntoo tuaj mus rau saum no ntag ces yawg Neej Thoob txawm hais rau Pob Zeb hais tias, Ub yawg, tsob ntoo no twb tsis muaj dab tsi ua cas cov puav no yuav mus, cov puav tsau no ho yuav mus nyiam nce tuaj tsob ntoo no luaj li yog? Ntshe muaj kab laum pij los yog kab dab tsi nyob saum no ntag lauj no ces ob tug nyuag no txawm sib tham li ntawd na. Ces ua cas nce nce los txog ntua rau saum cov ceg me zog saud ces los mus zaum tib tug tiag txig ncuv saud tuaj xwb ntag. Ces thaum no Neej Thoob tsa hlo Neej Thoob rab rau npawm no xwb ntag lauj. Ces yawg txawm xav zoj tau tias npawg yog ua cas ne, tseem nyuam qhuav tswm puas tas xwb yuav ntxim tsis tau nplib, thiab daim zeb ntais no qhuav tua ib teg xwb mas yuav tsum tsis nplib li ntag. Koj daim zeb ntais ntawd koj tua tsis nrov los mas yuav tsum tua txog plaub tsib teg mas thiaj li. Ces thaum no yawg uas Pob Zeb tsa hlo Pob Zeb rab rau npawm no xwb thiab. Tus ntawd mas nws ua ko tw kwv kiag li no rau saud no, ko tw kwv kiag zoo ib yam thaum cov nas ncuav uas nws pom yus es nws ko tw kwv kiag los mus cob kiag rau xwb qwb lawm. Mas cov tsau no mas lawv yeej hais tias thaum twg yog nws ko tw kwv kiag li ntawd lawm ces koj tua los yeej tsis tshua nrov na, tua los yeej tsis raug kiag li ntag. Qhov ntawd ces qhov nws twv yus lawm ntag na. Ces yawg hloov kiag zeb ntais rau, hloov li ob daim ntawd los ruam tsis nrov li ntag ces hu, xoom xaim tsam tus no lam yog puav tsau, cov nim no puav tsau uas muaj pov haum ntawd ntag lauj yawg lauj. Ces ob tug no txawm cav cia li ua ib yam tej laus hais muab rab phom coj los chaws kiag ob ceg, cav twb tsis txawj khawv koob dab tsi los nti nti qaub ncaug rau rab phom tag nrho, muab plhws mus plhws los mas tsab hlo xwb no ua cas nrov pag rau. Nrov pag rau ces ua cas tus ntawd cia li dai taw no ces cia li kuj luag ruag los rau pas nrad lawm. Ces ob yawg mus txog ntua nrad ua cas yog tib tug thav mab xwb tsis yog tus puav tsau ntawd thiab. Ces ob tug yawg ntawd ces txawm ua nqa los rau nram dawm na no ces ua cas tsis pom yawg tus pem lawm ces yawg txawm xav tias tej zaum mas ntshe yog muaj mab muaj puam muaj plis muaj dab tsi muab kwv lawm xwb, los muaj tsov tshauv muab kwv lawm xwb ntag. Ces ob tug yawg ntawd txawm nyob nyob nrad sib sab laj tias puas yuav tau mus li cas no ces ua cas nyob nyob sib tham zoj li ntawd xwb ua cas txawm sim hnov kuag ki kuag ki kuag zuj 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 ruaj toog rau ntawm nkawd xub ntiag nrad hav zog. Phob yog ua cas ne, kab teeb xauj xauj rau saum nkawd taub hau saud seb puas muaj ntoo dab tsi no ua cas cheeb tsam ntawm nkawd qhov nkawd nyob ntawd mas kaj kaj xwb os, mas yeej zoo li uas cov ntoo poob rob uas los yog lub pob zeb los yog tus ceg ntoo ntawd yeej poob mas yeej hnov nplawm cov uas nplooj npab nplooj ntoos saud mas rig ruag rig ruag rig ruag mas kuj luag poog los mus. Tiam sis cheeb tsam ntawd mas do dus xwb tsis muaj dab tsi tsis muaj ntoo ntxoov nkaus li no na. Ces ua yog xoom xaim tsawv ntag lauj. Ces thaum no Pob Zeb ces Pob Zeb txawm hais no tias yog wb mus pw nram chaw xwb tso xij peem, rau lwm hmo wb mam tuaj nyob ntsiag to rau pem no thiab tsis tas li ntawd los wb mus yos kab rau ub rau no xwb, wb nyob li no mas ntshe tsis laib tua no ces nyob li ntawm uas Neej Thoob mas yog poj niam yog tus toob kas cov tsau ntawd na ces txawm hais tias, ub, yog wb mus los ces tsam tag lawm ces ua no wb txiav txim nyob ib pliag zoj tso es mam mus no ces nyias rov qab mus nyob nyias chaw twj ywm na tso kuv nqa tus niag thav mab no mus rau nrad tso ib pliag koj los ces koj cia li ncaj qha los xwb. Nkees thaum twg no ces los no ces ua cas nyob li ntawm tus uas Pob Zeb ntawd rov qab mus txog ntua nws tsob nrad na hu, kab laug teeb rau saud xwb mas tsis paub hais tsob txiv ntawd ces co npaum nkaus li uas muaj li ib ob tug dais nce mus rau saud es cov dais yuav tsuam plob es nws pheej co ntoo na. Tsob ntoo ntawd mas tsuas hnov nrov ziag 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 no ho cov txiv ntawd ces poob nws no ua nqaj ua nqug npaum nkaus ntuj los nag los rau hauv no xwb ntag. Tiam sis yawg tsuas pom qhov co li ntawd xwb tiam sis yawg tsis pom tus tsiaj tias yog tus tsiaj dab tsi li no na. Ces kab teeb xauj tag ib cheeb tsam saum tsob txiv saud mas yeej co qig txoog npaum nkaus li uas nim no dais los yog tsiaj txhob txwm nce mus co rau saud ntag, kab teeb tsis pom qhov twg li. Xauj tas tsob ntoo ntawd mas lam cum nrig xwb rau qhov cov niag txiv suab thaj ntawd mas ceg tua tua, ceg tua tua ntag tiam sis nws cov nplooj no mas zoo li lub kaus xwb na. Cov txiv thiab cov nplooj ces sib xyaw pes rhev, cov ntsis ces yeej sib txig zos rau ub rau no xwb ntag, tsis muaj cov uas siab cov qis na, cov txiv suab thaj mas tsawg tsob los yeej zoo li ntawd li os. Kab teeb ces pom cov ceg ntawd ces dawb pwb paug rau txhia chaw ntag tiam sis yeej tsis pom nim no tus tsiaj ntawd qhov twg li ntag, tsuas hnov co li hais ntawd nkaus li xwb no. Ces ub thaum no yawg tseem xav zoj tau hais tias, ub, nyob tsam Lam muab hmab nreeg pem tej tuaj, nws co tej tsob pem tej, txoj hmab ntawd co tuaj xwb no. Yawg kab lus teeb los rau pem yawg no taub hau sab pem toj zog los mus rau ntawm tsob ntoo ntawd, tsob qaum ntoo pem toj zog deb thaj tsam li ntawm plaub tsib dag pem. Hu, ua cas yeej tsis muaj hmab thiab tsis nreeg tuaj li ntag, tiam sis teb tug qhov muag ple laus pem pem tuaj. Tus pem ces luaj nkaus li tus uas nim no lam npua xya cheej yim cheej ntag na. Tib tug tsab tsab tw yam ntawd ntag, yawg xav tso tau tias tus no ces dais kiag lawm ntag lauj. Yawg txawm tshawb tsuag tsuag tau yawg hauv yawg lub hnab los mus txog ntua rau ntawd. Yawg nim no muab kiag tau ob lub mos txwv coj los tso plhuav rau yawg rab phom Hmoob ntawd ntag. Rab ntua rau nrov ntwg tag nrho xwb ces tsis paub hais yawg ntshav ntsug no ces si laws xwb ntag. Qhov ntshav ntsug si no mas ho tseem tsis nco nug tias ua yog li ntawd yog phom tuam los yog li cas no lauj. Ces yawg ntshav ntsug si laws ces tus pem nws vwj tib ruag tooj los rau ntawm yawg ib phab ntawd thiab ntag. Tib ruag tib ruag tib ruag tib ruag rau nrad lawm. Yawg kab kab teeb xauj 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 mus txog rau nrad ua cas rov qab nkag kuj kaum kuj kaum kuj kaum rau saum ntoo lawm. Ntsia ces yeej yog cov niag uas nim no ntshav ntawd ces yeej nrog tij tij tauj tauj los mus ntag, tiam sis thaum ntawd ces tseem los mus nce kiag rau tsob ntoo suab thaj ntawd ntag na. Ces yawg tswm tsuag tsuag tau nkaus ntag ces mus cev nua rau ob dag ntawm ntsis phom xwb no na. Tib tug loj tas kev li ntag, yawg yeej tsis tsom li lawm ntag. Li ob dag xwb ces yawg li cev nua no rau xwb ces pab rau tam sim thiab ntag ces vwj ruaj toog rau hauv thiab. Thaum yawg ntsia nrov pag ntawd mas cov uas nim no nplaim phom ces mus foob nkaus rau tus tsiaj ntawd ib sab niag qab plab ntawd lawm ntag. Yawg ceev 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 mus txog rau hauv ua cas nkag kuj kaum nkag kuj kaum rau tshwm niag ntoo thiab. Ntsia ces phab niag tav no ces yeej ntshav liab ploog xwb ntag. Ub, cas tseem nkag rau saud thiab ces yawg rov qab ceev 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 los tshwm nkaus tau ib phom ces mus txog ntua ces tseem haj yam ze thiab phom ntawd na. Yog niag tsiaj yus tsis kam xuas tes muab lawm xwb os, yog tias ncav tes muab ces yeej laib lawm ntag no, yawg yeej tsis tsom li thiab ntag. Tab niag phom tshuav li thaj tsam ib yag npab ces twb nkaus niag tsiaj qab plab. Roj ntua rau teb rau thiab ua cas ntsia ces ntshav tshau lug saum saud los ntag. Thaum ntawd tus tsiaj tsis hais tias poob ho nkag kuj kaum nkag kuj kaum rau puag saud ntag lauj. Ub, thaum no yawg muaj qhov ntshai ntag lauj, ua cas ib tug tsiaj dab tsi yuav mus thev tag npaum no li ntag. Ces thaum ntawd ces tus yawg uas Neej Thoob ntawd ces tua ib teg sab nraud tuaj thiab ces tau ib tug yawg tsau no na. Tau tus tsau ntawd ces yawg zoo siab hlo lawm ntag, zaum no ces tau qhov poj niam nyiam nyiam kiag lawm ntag lauj. Ces ua cas thaum ntawd ces yawg muaj qhov ntshai tsawv lawm ntag ces yawg ceev nrooj ces nto plaws dawm pem no, thaum ntawd yawg rab niag phom yawg muab tswm tau tib si los txog ntua pem dawm pem no ces ua cas yawg siab xav zoj tau tias ub, tus no ntshe tsis yog tsiaj zoo lawm, yog tsiaj phem lawm ntag. Ces ceev nrooj mus rau nram yawg nrad seb ua cas xwb lauj no ces ceev nrooj mus txog ntua rau nram Neej Thoob nram no ces ua cas txawm hu kiag ob suab pem qub qab tuaj, Pob Zeb, ua cas koj muab luag tej tsiaj tua tau koj tsis nqa li na? Txawm hu ob nyuag suab li ntawd no. Ces yawg txawm xav tias ntshe Neej Thoob hu no na, ces Neej Thoob tias, Es koj twb nqa ua ntej lawm ne, koj twb nqa ua ntej lawm ces koj nim no tsis tau nqa los? Ces thaum ntawd mas twb mus yuav txog rau tus Neej Thoob no ces Neej Thoob tsis teb thiab. Ces txawm rov qab hais ob nyuag suab hais tias, Ua cas koj tsis nqa koj tus tsiaj nraud na? No ces yawg tseem mloog mas mloog tsis tau tog twg tuaj li na. Mloog ib tsam zoo li hais tom qub qab tuaj, mloog ib tsam zoo li hais tom hauv ntej tuaj. Ces yawg txawm cia li tso mas suab hais kiag rau uas Neej Thoob tias, Yog es tus tsiaj pem koj tsis tau nqa los koj hais ntawd na? No ces yawg txawm hais tias, Koj hais tsi? Tus tsiaj pem uas koj tsis tau nqa los tus mab pem na, twb nqa los tso nov lawm a. No ces thaum no yawg txawm, tiam sis cov lus no mas thaum hais ntawd mas yawg, thaum hu hu yawg Pob Zeb no mas Neej Thoob tsis hnov no na. Ces mus txog ntua rau nram nrad ces yawg tias, Ub, pais rau yawg lauj, es koj tua dab tsi? Kuv tua ib tug yawg tsau no. Es koj tua dab tsi pem? Kav tsij mus, mus txog nram chaw mas tham yawg no ces, ub, thaum no ob tug yawg ntawd mus txog ntua rau nram, twb tsis tau txog nram chaw pes tsawg no na. Ces ua cas cov ntoo ces yeej tab pib cua hlob lug, tsis paub hais cov ntoo ces ntoo sib zom nrov qij qij qej qej rau txhia chaw tuaj xwb ntag lauj thaum no. Hu, ob tug yawg no xav zoj tias ntuj los nag los cas yawg lauj. Yog ntuj los nag li no ces wb lub tsev neb ua tau phem ces wb cas laj khooj ib hmo no ces Pob Zeb yeej hais no na. Hu, yawg, kuv xoom xaim yuav tsis yog ntuj los nag. Yawg piav tsuag tsuag tus tsiaj yawg tua tag nrho rau Neej Thoob xwb ces Neej Thoob yeej hais tias, Ub, yawg lauj, yog muaj li koj hais tiag no mas yuav tsum tsis yog lawm na. Ua cas thaum uas tus mab wb koj tua no na, tus mab wb tua no ua cas kuv ntsia ces yeej yog tus puav tsau kiag lawm ntag, ua cas tua tau yog tib tug thav mab zoo li no thiab. Tsis tas li ntawd los tus kuv tua ntawd kuv yeej xav tias tsis yog mab no ua cas tua tau ho yog mab. Es zoo li no mas ua cas txawv txawv li no. Ces thaum ntawd ob yawg tseem qhuas sib tham sib tham ces muab tus niag mab uas Neej Thoob xub tua ntawd na, muab coj los tso ntawm sab qhov cub no na. Ob yawg tseem sib tham sib tham li ntawd ces ua cas zoo li niag mab ntawd tseem cia li sawv kis klaum kis klaum los mus rau tom nyob qaum qhov cub los rau ntawm ob yawg ko taw. Ces thaum no, thaum ob yawg nqa pem los mas raws li hais ces yeej tias txhav txhav no mas. Ces ua cas Neej Thoob tseem nyob rau ntawd ces Neej Thoob cia li rho hlo rab niag riam tib plho rau, nws vau hlo rau nram nws qhov cub nrad sub rees li plaub tsw kub hnyiab ntxiag rau tom ntej zog lawm. Los mus txog ntua rau tom yawg no Pob Zeb, Pob Zeb rho hlo yawg rab niag riam tib roob ntsiag rau ua nws cia li ko tw nplawm mos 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 rau ntawd ces tuag rau ntawd lawm na. Ces ob tug nyuag mas tias yog no ces phom hmo noj, phom hmo noj tso seb ua cas los no ces seb xab phaj nyob li cas tso no ces ob tug nyuag tawm los phom hmo tau. Ces ob tug nyuag tsis kam muab cov nqaij ntawd coj los ua noj, tsis kam muab coj los hlawv li lauj, muaj kev tshwm sim rau ntawd ces ob tug nyuag txawm tias yog no ces wb muab tus nyuag uas nim no thav mab wb txhuas roob ntsiag khob no wb muab lawm xwb tso, wb cia li muab cov nqaij coj los hau noj xwb, txawm wb txhob muab hlawv. Es daim tawv ces hlawv los tag kis pom kev tso mam hlawv no ces ob tug nyuag txawm muab lawm li ntawd na. Muab lawm tau ces hau cov nqaij ntawd siav kiag xwb ntag ces ob tug nyuag muab coj los noj ntag. Thaum noj kiag xwb ces ua cas ob tug nyuag nim no ntawd mloog ces ua cas zoo li txawm hais rau tias, ua cas ntsim luaj no pem qaum tsev tuaj ntag lauj. Ces thaum no Neej Thoob mloog ces zoo li uas Pob Zeb hais, Pob Zeb mloog ces zoo li Neej Thoob hais no na. Ces thaum no ob tug nyuag ntawd txawm hais tias, koj hais tias ntsim lawm, kuv tsis tau hais a. Es koj puas hnov lo lus ntawd mas? Kuv hnov kawg, kuv xav tias ntshe koj hais no, koj los xav tias ntshe kuv hais, kuv xav tias ntshe koj hais no na. Noj tsuag tsuag ob peb nyuag diav thaum yuav luag tsaus ntawd xwb ntag txawm hais rau tias, ub, ntsim kawg ob yawg, lwm zaum txhob rau ntsim ntsim li no na. Txawm tham li ntawd pem nkawd nraub qaum uas pem qaum tsev pheeb suab pem tuaj thab ntag lauj. Ua cas ob yawg tsis qab siab noj mov lauj, ces muab cov hluas koob tais diav ntawd ntsaig tsuag tsuag cia ntag. Ob tug nyuag mus zaum kiag rau tsev pheeb suab, koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj xwb ntag. Ub, thaum no mas ntshe twb thaj tsam li ntawm ib tag hmo kiag ntawd na. Ces ua cas thaum ntawd ces cua hlob hlob tas zog mas tus taws mas ncaig mas yeej ntog liab vog rau txhia chaw xwb ntag. Ces ob yawg cia li nim no, ub, yawg lus zoo no ntshe laj pw ib hmos heev, twb tau tus puas rau no lawm ces wb mus tsev xwb lauj yog no. Ces ob tug nyuag txawm sib tham li ntawd na. Ces txawm tias mus los mus xwb los mas, yog mus no ces wb txhob hais tias mus tsev no, wb tias wb mus hloov chaw xwb no. Tiam sis ob tug ntawd mas thaum sib tham mas tham ntxhi na, ces thaum uas ob tug los mus tu khoom kiag xwb ces ob tug nyuag cav sib sib tham tias, wb ua thaj chaw no tsis zoo pw ces wb hloov chaw, hloov chaw mus pw tom ntej zog tod tso, nim no tod thiaj muaj qab zeb qhuav tsam ntuj lam los nag tej, cua hlob hlob no mas ntshe ntuj los nag no. Ces ob tug nyuag txawm sib tham li no na, tham nrov nrov li no ntag ces tham tsuag tsuag tau ces txawm muab tus tsau ntawd coj los tso kiag rau hauv qab hnab. Yeej tua tus ntawd mas yeej tsau tiag os, ces tso kiag rau qab hnab. Tus niag uas nim no mab ob yawg muab luas tas ib ceg ntawd los kav liam nyob ntawd tsis tu li thiab ntag. Ces txawm hais rau tias, ub, tag kis tso wb uas nyob ze ze xwb ces mam los nqa tus tsiaj no coj los mus tu ua tshais no. Ces ob tug nyuag ntawd txawm khaub hnab khaub seev los mus ntag lauj, los mus txog ntua rau tom uas ntej zog deb thaj tsam li ntawm ib daim teb kiag xwb ntag. Ces ub, ob tug tsis nyob tsis so li lauj, ces txawm hais kiag li no ntag lauj, ob tug neb twb hais tias yuav so rau tom no na, so qhov twg? Txawm hais li no mloog ua cas ho hais saum ntsis ntoo tuaj. Ub, nim no ua li cas no yog lauj, koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj xwb ntag. Ces thaum no ob tug nyuag tsis hais dab tsi ceev nrooj xwb ntag na. Ob tug nyuag txawm ceev nrooj los txog ntua rau pem lub dawm, mloog ces dej yeej nrov npij npoog npij npoog npij npoog puag nram nrad lawm ntag na. Hais txog yuav los mus rau tom zos mas deb dua mus rau nram lub zos Nplog nrad ua no, ces ob tug nyuag ntawd tsis khwm na. Zoo li no ces ob tug nyuag ntawd txawm sib ntxhi wb peb nqis hav xwb ntag, ces txawm hais tias, thaj chaw tom no tsis zoo pw ces wb mus pw rau puag nram hav nram ntug dej loj nrad tso, nim no pw nrad tso tag kis mas rov qab tuaj yos pem no xwb lauj. Rau qhov tom tsev deb deb, qhov no mus rau tom uas txoj kev uas wb mus tsev tod mas deb dua ces wb mus pw rau nram nrad tsam ntuj los nag. Peb nrwb nrwb qhov no tsis muaj chaw pw ces pw lawm nrad ces pab ob tug nyuag ntawd txawm cia li teb nqis hav rau qhov tus ntawd thaum ntawd mas yawg Nais Thoob yeej tuaj tuaj tias ntawm yawg Nais Thoob puas paub chaw lawm na. Tej raws nraim tus kwj dej qhuav ntawd mus tshwm plaws rau tus ntug dej loj nrad ces thaum lub sij hawm ntawd ces qaib qus puag tim tej ces yeej qua qua lawm ntag. Nplog tej qaib tim zos ces qua qua nkawd twb hnov lawm ntag. Ces tsis paub hais thaum nkawd mus ces lub suab uas hu nkawd tuab ntws hais tias, Pob Zeb, cas koj tsis nqa koj tus tsiaj pem no los hu npaum li ntag. Ho tus ho hu uas no Txooj Cawv ho hu Neej Thoob hais tias, Neej Thoob, neb tus mab ua cas neb muab ua ib hnub ib qho xwb tsis nqa no los hu li ntag na. Mas Yej Txoos ntshai tas zog li ntag, ho cov ceg khaub ceg ntoo poob los mus raws nkawd qab ces ruaj poog rau qhov, ruaj poog rau qhov li ntag. Ces ob tug no ntshai kawg nkaus li na. Ces ob tug no ces ntsej muag ces yeej thim xem tag li ntag. Tej lauj kaub tais diav ces ob tug yeej tsis nco qab nqa li. Los mus tshwm plaws rau nram tus ntug dej loj nrad ces Nplog tej niag hluav tsaus uas Nplog tuaj ntaus ntaus cov niag kab uas muaj ib lub sij hawm mas cov niag kab uas pheej quaj quaj rau pem tej hav zoov pheej nqis los hauv dej rau nram ntug dej tsheej pawg tsheej pawg ntawd na. Nplog cov niag hluav tsaus Nplog tuaj no tawm tawm ntaus ntaus cov niag kab ces poob dub vog tag ntug kwj deg lawm ntag. Ces ob tug yeej zoo siab hlo hais tias, nim no tej zaum ntshe cov Nplog no tshuav ze Nplog zos xwb ntag lauj. Ntsia kiag rau pem toj zog ua cas tsau daj rhuv pem pem ntag. Ob tug nyuag ntawd tias, Nplog tseem ntaus nim no cov niag kab no pem los sav. Ces ob tug nyuag ceeb nrooj mus txog ntua pem, ntsia kiag rau tom uas ib phab ntug dej xwb na, hu, ua cas nim no thaum nws tsa tes tsau no saib, tsa tes tsau no zoo li saib pom pom dab tsi na has, ob mas ntsa rau nws lub ntsej muag. Ntuj, tsis yog neeg os, yog tib tug niag mas ntsej muag mas txoom rees ho, hauv siab mas liab ploog xwb ntag. Yav ko taw ho zoo li ko taw neeg tiam sis yav saud ces lub ntsej muag ces zoo ntsej muag liab ntsej muag phim nyuj vais xwb, tsis khwm lauj yawg lauj. Ces ob tug nyuag tig loo nqis hav rau nrad ntag, ua cas cia li tawm tes tsau no los caum nkawd lawm na. Ces nkawd los mus txog ntua rau ntawm qhov uas Nplog qaib qua es hnov zaws zaws ntawd ntag ces twb pom kev txoog lawm ntag. Ces thaum no tus dab phim nyuj vais ntawd tsis kam mus rau tom Nplog zos thiab ntag lauj. Ces ntshe tus dab phim nyuj vais ntawd los yeej tseem pheej yuav taug qab mus thiab no ces mus txog ntua rau tod ces ob tug nyuag sib tuav hauv li no na. Yeej hnov cov laus tham tham hais tias yog yus raug tau cov dab phem li no lawm no ces yuav tau mus so hauv Nplog ib chim tso mam mus. Es wb mus so no ces wb ua txuj mus thov ub thov no ces wb nim no ua txuj muab tej niag khaum hle tso ntawm tej ces kom wb txhob nco qab nqa ces cia li mus xwb. Ces ob tug nyuag ntawd yeej sib tuav hauv tswv yim li no na ces mus txog ntua rau ntawm ib lub tsev Nplog thawj thawj lub tsev kiag ntawd. Ces ob tug nyuag ntawd txawm uas thov Nplog tsev so, thaum ntawd Nplog tab tom sawv zom zaws xwb Nplog tsis kam no na. Ces txawm mus thov nrhau thaj tsam ntawm ob lub los peb lub ntawd ces Nplog tsis kam thiab ces ob tug nyuag no txawm hais tias, Kwv tij, wb los tshaib plab thiab ces ua no, yog nej kam no ces cia wb so hauv nej tsev no tso, nim no wb los kuj tua tau me ntsis nqaij thiab es muab nqaij coj los rau peb ua tshais no. Ces thaum no tus tswv Nplog ntawd mas kam na. Ces tswv Nplog kam ces thaum ntawd hauv ob yawg lub hnab ces tshuav tib tug puav rau no xwb os. Ces ob tug nyuag ntawd cia li tau muab tus nyuag puav rau no coj los phua tau ib sab ces muab coj los rau Nplog ua rau lawv noj tshais, ces tseg ib sab nqa coj los rau poj niam xwb no na. Ces ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho xwb ces ob tug nyuag ntawd txawm muab sab khau hle coj mus rhais kiag rau pem nim no Nplog lub nyuag tsev ntawd pem qaum tsev. Pem mas yeej khuam ib ncag niag pob tawb lauj, lawv khuam tej niag no uas lawv khuam khuam xwb qwb khiab khiab xwb qwb ntawd lauj, pawg lug rau tej pem ces txawm muab ob sab niag khau coj mus ntsaws kiag rau pem lawm na. Ces ob tug nyuag ntawd txawm cia li muab kiag lub hnab uas ob yawg ev ntawd coj los khuam kiag rau ntawm lub qaum tsev ntawd thiab. Ces ob tug nyuag ntawd txawm cia li xa taw liab los mus tsev thiab ev leeg rab phom los mus xwb ntag lauj, nqa sab niag puav rau ntawd ces nim no muab nqa kiag rau ntawm tes, ntsaws plab tsho nqa los mus lawm xwb. Tiam sis thaum ua no mas ob yawg nyiag ua Nplog tsis pom xwb thiab os. Ces ob tug nyuag ceeb nrooj los dhau plaws rau pem Nplog qaum zos ces muab kiag ncauj xub ke los mus ntag. Ces ob tug nyuag no txawm nim no los mus ceev nrooj lawm ntag, ceev nrooj los mus tav su kiag. Ces ob tug nyuag txog kiag tsev ces mas yeej xa xa ua qab xib taws tej mas hle tawv tag li ntag. Los txog ces ob tug nyuag no mas hais rau poj niam, poj niam me nyuam mas hais rau tias ua neb tej khau ne ua cas tas lawm. Ces mas piav lus ntxhi yuav rau poj niam tias ua twj ywm txhob tham txhob ncauj ntau kiag na. Ua twj ywm xwb ntag, kav liam txhob tham kiag, zoo zoo caij zoo nyoog rau mas tham qhia nej xwb no ces poj niam txawm xav tias ntshe ob tug nyuag no mus ua phem rau luag tej ntxhais tej, ntshe lawv muab rawm khau poob tag tej xwb no lauj. Ob tug poj niam txawm xav li ntawd los yog tsis tas li ntawd los ntshe ob tug nyuag no tsis tsim txiaj mus ua tub sab tub nyiag, nyiag dab tsi los thiaj muab rawm khau poob tas no ces poj niam tseem pheej xav li no xwb na. Ces poj niam tseem pheej nug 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 ces ob tug nyuag no mam khoov ntshis ntxhi ze ze pob ntseg hais tias, dab phim nyuj vais caum wb os koj niam, wb muab coj los so rau nram Nplog nrad lawm xwb. Mas lub sij hawm ntawd mas nyob li ntawm uas tus pob zeb txiv mas ho muaj ib tug phooj ywg Nplog zoo zoo nyob rau nrad thiab no na. Ces muaj li cas los yeej nim no Pob Zeb txiv yeej paub tag huv li thiab no na. Ces thaum ntawd hmo ntawd kiag uas yuav luag tsaus ntuj xwb ces los hu ncig Nplog zej Nplog zos ntag no lauj. Los hu ces hu lus Hmoob xwb no na, ces Nplog tsis paub li ntag. Hu hu ib chim ces txawm los mus ua kiag ib tug txiv neej yawg Hmoob txawm los mus nkag rau hauv Nplog lub tsev hauv ntag, txawm los thov Nplog mov noj, thov Nplog chaw pw li ntag. Noj mov tag los tsis mus li ntag, yuav pw xwb, pw pw ib chim ces txawm muab Nplog ib niag ntxhais sawv, muab Nplog ib niag ntxhais tom noj no na. Ces Nplog niag ntxhais ntawd ces nti kig kaug kig kaug kig kaug tom txaj xwb ces ua cas txawm xav hais tias ntshe niag ntxhais ntawd ua teb lim lim sab sab ntshe nws nim no pw nws nti xwb no. Ua cas tsis xyuas li, tag kis sawv los txog hu ntshav liab pog saum txaj xwb. Tus ntxhais ces tshuav nim no txij nkaus li ntawm lub pob tais los mus rau lub plab los mus rau yav saum no xwb, ho lub voj qhuav quav ces twb muab tho tag, los mus rau tej pob tais twb muab noj tag, los mus rau tej niag uas ncej puab tej no ces twb muab noj tag, tshuav pob txha lawm xwb. Xyov tus yawg ntawd nws twb mus thaum twg thiab lauj. Ces tus yawg ntawd ces tsis paub hais nrwb li pes tsawg seb tus neeg ntawd yog twg twg xwb ntag no ces thaum ntawd ces nrwb tsis tau li lauj. Ces txij li thaum ntawd los ces cov Nplog hauv zos hauv ces mus dab tsi yog ib leeg qhov twg xwb ces tom kiag tau, tom kiag noj xwb ntag. Mus dab tsi yog qhov twg es tsis muaj khub ces tom kiag tus ntawd xwb thiab ntag lauj. Ces ua Nplog cov neeg hauv zos hauv ces tuag thaj tsam li ntawm 10 tawm leej ntawd nkaus no na. Ces Nplog mam tiv tas tau tias, Ub, tus no yog dab phim nyuj vais lawm lauj. Mas nyob hauv lub zos Nplog mas muaj ib tug pub thawj, muaj ib tug yawg thaub ntawd mas yawg thaub ntawd hu ua Khem no. Yawg thaub ntawd mas txawj txawj cov khawv koob ntawd tas zog no na. Ces nim no yawg thaub ntawd sawv daws mas yeej paub lawm ces sawv daws hais rau tias kom yawg thaub Khem no tuaj ua khawv koob rau seb tus tsiaj no yog tus tsiaj dab tsi es mus tua kom tau tus tsiaj no xwb ntag seb ua cas yuav mus phem tag npaum muab peb cov neeg hauv zos no mas qhov ploj los mus es cov tsis pom mas yog ib nrab, ho cov pom no ces yog ib nrab nkaus. Los yog cov tsis pom ntawd ces yuav tsum yog tuag xwb thiab ntag no ces lub zos Nplog ces yeej tsis ua noj ua haus li ntag lauj. Thaum ntawd ces nyob hauv vaj hauv tsev tas zej tas zos lawm xwb ntag, yeej tsis pub ib tug me nyuam yaus qw ho mus qhov twg los yeej tsis pub mus ib leeg li ntag lauj. Ces nyob nyob ces tus yawg pub thaub Khem ntawd thiaj hais no, Hais txog cov tua cov dab no mas kuv yeej txawj tua tiam sis tej zaum nej yuav tau ntiav me ntsis mas kuv thiaj tua ua los thiaj khev. Ces txawm hais tias, Ua li ntawd los ua ntawd na seb koj yuav li cas. Ces txawm hais tias, Ntau los kuv tsis yuav, kuv yuav ib choj xwb. Kuv yuav ib choj xwb tso, nej muab ib choj no coj los rau kuv tej dab tej qhua ces kuv mam mus tua no ces. Tiam sis lub sij hawm kuv mus ntawd mas tso ob leeg nrog kuv nkaus xwb na. Mas hu, thaum ntawd mas tus twg tus ntshai tus twg tus tsis kam mus lauj, ces thiaj li kom yog ib tug tub thiab. Yog tus tub ntawd los yeej uas muaj poj niam tub se laus tsawv thiab no mas, ces txawm kom yog tus tub ntawd ib tug phooj ywg thiab, ces ob tug yawg ntawd txawm tias mus tso peb nce qhov no mus rau puag pem tus ntug dej pem na, pem tus ntug dej mas peb taug lub kwj ha qhuav mus. Mas ntshe thaum ntawd tus yawg pub thaub no nws tej dab khawv koob ntawd nws yeej paub hais tias cov tsiaj ntawd nyob rau pem lub dawm roob zeb ho pem thiab no na. Ces txawm nce kiag dhau ntawm ntug dej ntawd pem, kuj tsis tau mus nto pem lub roob pem thiab os, mus txog ntua nrab zoov xwb ces txawm txiav kiag tau ib co niag ntoo coj los ua kiag tau ib lub txaj zoo ib yam li uas yus hiv yeem rau tom tej teb tej yus pauj yeem tej no mas, kuj muaj pob tawb muaj los kuj muaj xyab kuj muaj ub muaj no tso saud tib si. Ces thaum ntawd ces raws li nws hais ces nws ua khawv koob ntxias kom tus dab phim nyuj vais ntawd los no na. Nws ua khawv koob ntxias tib pliag zoj xwb ces ua cas zoo li ntuj yuav tsaus ntag no lauj. Ntuj yuav tsaus cua hlob hlob tas zog ces thaum no ob tug hluas ntawd mas tsis paub hais ntsej muag ces thi xem tag ho, nim no zis ces txia ntsuab ntsuav hauv ris xwb ntag, ntshai dhau lawm. Ces ua cas tib pliag zoj xwb ces tsuas hnov ntsia rau tom tsob ntoo ces thaum ntawd mas yeej tsaus ntuj, nws ua tsaus ntuj zuag lawm ntag tiam sis thaum ntawd mas tav su xwb na. Ua cas zuj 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 poog rau hauv av, ua cas rov qab khib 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 rau saud zuj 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 poog rau hauv av. Thaum ntawd ces nim no tus yawg thaub Khe ntawd hais rau ob tug yawg hluas tias, nej nyob twj ywm no, tus uas ua rau peb ces tus tod no na. No ces thaum ntawd yawg thau hlo yawg cov nyuj ciab nyuj tooj hauv hnab tsho hauv los ntag ces thau hlo tau ob lub qe ciab luaj nkaus li ntiv tes, taub tes no ntag coj los txog ntua, yawg ua kiag khawv koob tag nrho rau ob lub ntawd ces ya plho tawg plhawv lawm ntag. Mus zoj tib pliag ntev thaj tsam li ntawm 5 nas this no ces tsis pom los, mas lawv cov khawv koob ntawd mas ntev kawg kiag mas thaj tsam 2 nas this xwb ces rov qab los txog los. Ub, yawg xav zoj tsis khwm lauj. Thaum no tshuav uas ob tug nyuj tooj xwb ntag. Ob tug nyuj tooj tsis tau thiab ces thaum no ces xuas cov uas nyuj ncau xwb ntag. Ces thaum no tso kiag ob tug nyuj tooj rau ces nyuj tooj ya plho mus ntag lauj. Ntev loo tib pliag li thaj tsam li ntawm uas 30 vij ntawd xwb ntag ces ua cas quaj lug lawm rau pem lawv uas lub niag qaum chaw lawv teem ntawd pem toj zog tuaj ntag na, quaj lug lawm npaum nkaus li mau dais hawj pem pem tuaj ntag. Quaj tsis muaj lub muaj log pem tuaj li ntag lauj. Ces quaj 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 ib pliag zoj xwb ces ua cas nrov nrov vwg los mus ces thaum no ob tug niag hluas ntawd xav tias ub ntshe kuv txiv ob tug niag nyuj ya los mus ntag lauj no ces thaum ntawd ob tug nyuj ciab mas nws yeej tseem lij tas zog. Ces ntshe mob dhau ces nrov vwg los mus txog ntua rau ntawm rab niag ntoo uas lawv nyob ntawd nram hav zog. Ua cas nws los mus khuam rau saum ntsis ntoo saud ntshe nws ya khiav kom deb thaj chaw ntawd no cas khuam saud ces ntshav ces nrog tib tauj tib tauj tib tauj tib tauj los rau ntawm lawv niag qab chaw uas nim no lawv ua lub niag teeb mos lom ntawd nram hav zog li ob dag peb dag nrad ntshav tib tib tauj ib txhia ne. Me nyuam ntshav tej ces yeej tsis tshis los rau pem lawv niag chaw pem no lawm ntag. Ntsia tsis pom dab tsi li, thaum ntawd mas ib tsaus ntuj zuag kiag lawm ntag. Ces tib pliag zoj xwb ces ua cas hnov sib nthe zawm zawm pem tej tuaj ntag. Tsuag tsuag mus pab mas ua cas es thaum uas nws ua tau noj no ces sawv daws tau noj luag ntxhi tso es thaum uas nws raug mob raug teeb meem li no ces sawv daws tseem tsis mus pab no ces sib nthe zawm zawm li ntawd pem ntag no na. Ces thaum no nyuj ciab mas nrov loos ces nkawd ntsia ces nyuj ciab nrov loos saum uas ntsis ntoo saum saud los xwb ntag. Nrov loos saum saud los txog ntua hauv no xwb ces tib pliag zoj xwb ces vwb kuj los plog rau puag nram txoj ncauj ke lawv tuaj rau nrad puag nram kwj dej qhuav no lawm. Ua thaum no ces yawg yeej paub tau tias tseem tshuav ib tug no na. Ces yawg rov qab muab tus nyuj ntawd ntxuav tsuag tsuag ntag, muab kiag ib co dej zoo li cov dej zag nyob rau lub tais coj los ntxuav tsuag tsuag tau tus nyuj ntawd rov qab teb tug daj rhuv li qub tej niag ntshav no ces muab ua no ntxuav tsuag tsuag tawm tas pov tseg lawm ntag. Ces yawg rov qab ua kuj tsuag khawv koob rau tag nrho rau tus nyuj ntawd tib pliag zoj xwb ces tus nyuj ntawd rov qab nrov loos mus ntag na, nrov loos mus ces huab yug thaum no ces tsuas hnov ua npij npawj npij npawj nthij nthaj nthij nthaj npaum nkaus li uas tej nyuj koj muab tso hauv tshav es sib thav kub na. Tsuas hnov nthij nthaj nthij nthaj nthij nthaj li ntawd tib pliag zoj xwb ces hnov lub suab quaj laug lawm ntawd tshwm plaws ntag no lauj. Npaum nkaus ib yam tej nyuj uas sib thav kub es nim no ib tug nrau chob kiag ib tug lawm es quaj nplaig hluv leg ntawd ntag, zoo ib yam ntawd ntag na. Quaj nrov tsis nrov ua hav zoov mas nim no yeem tsis tas rau ub rau no tag nrho ces huab yug ob tug nyuj hluas ntawd mas haj yam ntshai lauj. Ces tib pliag zoj xwb ces ua cas tus nyuj ntawd, ob tug uas tus nyuag quaj quaj ntawd ntsiag zog xwb ces ob tug nyuag nyuj ntawd cia li ya nrov loos los txog ntua tsawm ntua rau yawg xib teg xwb ntag. Ua xyuas ces ntshav tseem nrog nrog los rau yawg tes, ho tus nyuj ces tib tug liab ploog lawm xwb ntag, ob lub ntsis kub ces dam tas. Yawg cia muab nyuj ntawd ntxuav ntxuav tag muab tso rau khoob hnab. Tab tom muab ntxuav tau tag nrho xwb ces ua cas hnov no nkag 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 ruag vwg ruag toog rau tod. Ces ua thaum no ua cas thaum quaj mas zoo li deb deb kawg li tiam sis thaum poob ntawd ua cas ho poob ze ze rau ntawm pab yawg ntawd tom ntej zog ntsia mus rau tom ib tog ntoo ces coj nto rau tod. Ces thaum no yawg Pov Thaub Khe ntawd thiaj hais rau ob tug tias ob tug hluas mus xyuas saib nws ho loj no ces ob tug tsis kam mus li ntag, mus ces peb sawv daws mus xwb, yog koj tsis mus ces wb tsis mus thiab no ces tias peb mus saib saib nws ho loj. Ces thaum no peb tug ntawd txawm mus txog ntua tod no ntuj teb tug mas loj tas kev li, luaj nkaus li cov uas nim no maum tshis laug tshis loj loj ntawd ntag. Tiam sis zoo li tus liab xwb ntag no, tiam sis kav npab ntev ntev tas zog, tus ntawd mas nrov qhov dawb paug xwb no, nrov tsis liab na. Ces tus nyuag no ntag tiag, tus nyuag no ces tus uas los tom tom peb cov neeg hauv zos ntag. Ces txawm ua pab nyuag ntawd los ua cas txij li thaum uas pab nyuag ntawd mus xyuas tus nyuag tsiaj ntawd los txog ntua ces ua cas zoo li lub hnub cia li rov qab kaj zus kaj zus kaj zus ces hnub qhuav pheeb los sab tid xwb. Ces ntsia thaum ntawd mas tej hauv hav zoov hauv mas kaj nrig rau ub rau no xwb lauj. Ces ob tug nyuag hluas ntawd mam siab loj zog ces peb tug nyuag ntawd mam sau cov khoom ntawd rov qab los txog rau nram qhov uas thawj thawj tus niag hnov poob nram no ces los txog no tib tug zuav zaws nram no thiab, tib tug twb txhav txhav lawm lauj. Ces thaum no mam muab cov niag kaus ntawd tho los rau ob tug nyuag ntawd ib leeg yuav tug. Ho nyob li ntawm Thaub Khe ces yuav tib tug kheej, yuav tus tua tom qab ntawd yuav ob tug kaus ntawd tib leeg yuav kheej. Ces los txog ces cia li hais rau tias yog hauj lwm ces tiav lawm na kwv tij na, tsis ntshai lawm ntag, hauj lwm ces txij li hnub no mus rau tag kis no ces sawv daws mus liaj ua teb los dab tsi los tau. Es kuv ces yeej tiav tiav no lawm no ces txij nkaus thaum ntawd los ces ua cas sawv daws tuaj mus yos hav zoov rau pem lub roob dawm zeb ho pem los txawm tsis muaj dab tsi lawm. Ces thiaj los rau tom qab zog tom no ces Pob Zeb txiv ces nws mam tuaj mus nws nrhiav qaib nrhiav npua nyob rau nram lub zos Pub Thawj nrad ces nws tus xiauj mas tham qhia tej teeb meem no rau Pob Zeb txiv no na. Ces thaum no Pob Zeb txiv thiaj paub tau hais tias, yog li no mas ntshe yog ob tug ua tub, nim no Pob Zeb thiab nim no Neej Thoob nkawd tuaj mus yos es ua rau nkawd ntag lauj, ntshe yog ob tug nyuag no es los mus raws nkawd ntag. Tiam sis zoo rau qhov nkawd ho muaj tswv yim, nkawd ho los mus thov Nplog tsev so, ho muab tej niag khau ub no hle tso nrad tag, dab phim nyuj vais qhuas ntshe yog nim no cov Nplog tuaj mus ua phem rau cov dab ntawd, cov dab ntawd thiaj los muab pab Nplog no tom ntag lauj. Zoo siab kawg li, yog tom ncaj cov Nplog xwb, yog tom ncaj peb cov Hmoob mas peb tsis paub khawv koob kiag thiab mas xyov yuav ua cas lauj no ces, txij thaum ntawd los ces thiaj cem cem cov hluas hais tias, nej mus yos hav zoov mas tom lub dawm roob zeb ho tas mas nej tsis zoo mus kiag lawm ntag. Mus ces yuav tsum muaj teeb meem xwb xwb li ntag na. Nplog tua tau ob tug ntawd lawm los nws yeej yuav tsum tseem tshuav ib lub hav zoov no mas yeej yuav tsum muaj coob, tsis yog ob tug ntawd xwb. Ua cas twb los rau ntev ntev los rau tom qab rau tom no ces sawv daws mam ho mus ua cas ho ntsiag to lawm thiab no na. Ntsiag to tsis muaj dab tsi lawm, mas lub roob ntawd mas yeej muaj muaj cov niag puav tsau ntawd tas zog li os. Ces sawv daws mas nyias tuaj mus nrwb tua cov puav tsau uas muaj pov haum ntawd, tau ib lub no pov haum li tua tau ib tug puav tsau ntawd ces npaum nkaus li koj tau ib choj nyiag lawm ntag no na, yeej muaj nqi ib yam li ntawd kiag lawm ntag. Mas sawv daws cia cia siab rau cov puav tsau ntawd tas zog li ces sawv daws pheej tuaj mus yos yos rau tom qab tom no los ho tsis muaj kev tshwm sim, ho tsis muaj kev txawv txav dab tsi li lawm no na. Ces nyob li zaj me xwm txheej dab neeg los kuv kuj muab tham coj los xaus tseg li no xwb thiab ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Es kuv txawm muab tham tau zoo li cas no los peb tsuas yog mloog ua kev lom zem los yog mloog kev laug lub caij lub nyoog xwb thiab. Es kuv los kuj vam thiab cia siab ntsoov hais tias kuv ib tsoom me phooj ywg uas cov tab tom sam sim mloog kuv cov me dab neeg neej neeg no, tej zaum nej ho yuav tab tom los nrog kuv koom lub sij hawm no thiab. Es thaum kawg no kuv kuj tham ib lo lus zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, kom txhua txhua leej txhua tus, yog lawv los yog peb tsev neeg Hmoob tus kab mob 19 no, kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo tsis pub paug rau peb tsev neeg Hmoob ib tug twg kiag no ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Es peb ua dab tsi los kom muaj vaj huam loj sib luag xws li luag tej thiab. Peb Hmoob kuv vam thiab cia siab tias yuav sib hlub sib pab, yuav sib txhawb sib nqa. Es yog li no peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub caij nyoog uas yuav los txog, sawv daws nyob zoo na.